IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Agbiyahe nagturong iti Auckland, New Zealand, ti Gilas Pilipinas men, itangal daw para iti third window iti Fiba World Cup Asian Qualifiers. Sakbay iti panagbiyahe dagitoy di malan paylaeng iti open practice ti Gilas iti Laing Kalman, J-Fuel Oil Arena iti San Juan City, tapno may kan iti gundaway ang makita dagiti fans sa mangbuya iti team. Agturong anasapa ti Gilas tapno ituloy iti training camp iti Auckland, tapno may adaptar iti klima iti lugar. Umuna makayayam ti Gilas ti New Zealand itun Hulyo 3 ken Australia itun Hulyo 6. Sakbay iti nasa ongay ayam iti idadateng iti Auckland ti Gilas. Dua at tune-up games ti maangay kontra kadigiti NBL teams. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.